Helo, fi di Dan a croeso nôl I PopT. So mae'r haul yn tywynnu a mae'n poeth tu hwnt allan fan hyn heddiw. So fi'n meddwl bydd hyn yn diwrnod gwych I ni trio cwbl o FIFA skills. Tra bod fi'n neud bach o mestyn fan hyn, bydd yn amser gwych I chi roi like ar y fideo yma. So y sgil cyntaf fi'n mynd I fod yn trio dysgu yw y rainbow flick, neu yr flick enfys. Fi'n mynd I fod yn symud ar bêl neu aros yn llonydd, a wedyn fi'n mynd I defnyddio fy dwy traed I pigo lan y bêl a flicko'r bêl dros fy mhen, a wedyn dros y pen yr amddiffynwr hefyd. Fel allwch chi weld, fi ar ben fy hun heddiw, so bydd rhaid I ni dychmygu bod mae yna amddiffynwr o mlaen I. Attempt rhif 1, bant ni. Fi'n mynd I trio fe yn llonydd. Oh, yeah! Hwna fe, boys. Dyna oedd y sgil. So, fi'n mynd I trio hynna eto, a fi'n mynd I canolbwyntio I wneud yn siŵr bod y bêl yn mynd mor uchel a gallai, a wneud yn siŵr bod mae'n mynd o ffordd yna o fwyaf a gallai. Oh! Yes! Yes! I dechrau o fi'n trio wneud rhywbeth fel hyn. O fi'n trio mynd fel hyn, a wedyn just flicko'r bêl efo fy traed. Ond fi wedi ffeindio, mae fe'n lot haws os fi'n rolio'r bêl arno un traed fel hyn, a wedyn efo'r traed yma, flicko'r bêl lan. Mae yna lot o enwau i'r sgil nesaf nawr ni'n mynd I fod yn trio dysgu. Fi'n galw e'r crossover, mae fe'r unig sgil fi'n gallu gwneud efo controller arno FIFA. A mae fe'n edrych bach fel hyn. So fi'n mynd I defnyddio y traed cyntaf fi I stopio'r bêl union ble mae fe. A wedyn fi'n mynd I troi o gwmpas, full 360. Wedyn fi'n mynd I symud yr bêl efo gwaelod yr ail traed sy'n dod trwy o'r 360 I newid cyfeiriad yn really gyflym. Nawr, y trydydd sgil fi'n mynd I fod yn trio dysgu yw'r around the world, neu o gwmpas y byd. So mae'r sgil yn edrych bach fel hyn. So mae rhaid I fy nraed mynd holl ffordd o gwmpas y bêl tra bod y bêl yn yr awyr. A wedyn wrth i'r bêl dod lawr, fi angen gwneud fel 1 neu 2 kick-up I ddangos bod y pêl dal o dan reolaidd. Fi'n meddwl fi wedi gadael y sgil fwyaf galed tan olaf. Yn I bron na, fi newydd wneud fel yr o gwmpas y byd, a fi wedi wneud fel 1 neu 2 kick-up, ond fi eisiau wneud eto efo bach fwy o reolaidd dros y bêl. So dyna'r ail tro ni wedi wneud e. Ydyn ni'n gallu wneud e am y trydydd tro, bach yn well. Yes! Yes! So dyna y trydydd sgil fi newydd cwblhau. Os ydych chi wedi fod yn mwynhau yr content yma gan y tîm PopT, cofiwch I roi like ar y fideo a tanysgrifio os ydych chi dal heb wneud na, a na I weld chi yn y fideo nesaf. Bye bye.